Tin hopi pregunta i ta atraves di un investigashon rigoroso so e kontestanan por wòrdu brindá na tur hende. I manera ta konosí, e investigashon aki a kuminsá mesora, e ta wòrdu hasí dor di Landsrecherche ku ta resortá direktamente bou di nos Prokuror General. I mi ta kere, i mi kier hasi e apelashon aki foral na nos medionan di komunikashon, na final di dia e úniko manera ku nos por brinda e kontestanan na tur e preguntanan ku por tin, preguntanan di nos komunidat, preguntanan di prensa mes, preguntanan ku nos mes tambe tin pasobra nos yu no tabata presente, ta si nos por garantisá ku un investigashon rigoroso por tuma lugá, un investigashon detayá tambe, pa di e forma ei nos por brinda e kontestanan aki. I p'esei mi ta hasi un apelashon pa brinda hustisia espasio tambe pa nan por hasi e investigashon aki. Na su debido tempu, e hayasgonan di esaki kisas lo wòrdu presentá dilanti un hues, lo wòrdu presentá tambe na tur esnan ku tin pregunta pa di e forma ei por tin klaridat i un kontesta riba tur e preguntanan ku tin. Mi por garantisá ku e investigashon aki ya kaba ta ongoing, pero na mes momento tambe ku e lo ta unu hopi detayá pa di e forma ei tur kos ku por a sosodé sali na kla tambe. Esei un rato pa loke ta trata e parti di e insidente. Si tin pregunta aki rato riba e parti aki tambe por hasi esei, p'esei tur e stakeholdersnan t'ei presente awe tambe. Di e forma ei nos ta evitá atrobe mal interpretashon kisas i nos ta evitá tambe ku mester aserká personanan pa haña informashon. Mi ta kere tur e stakeholdersnan ta aki awe i por hasi e preguntanan aki. E meta ta pa e investigashon por ta unu atrobe rigoroso i pa e hayasgonan aki por wòrdu usá tambe despues. I nos no mester perkurá pa e investigashon aki, manera nan ta bis'é krioyamente, wòrdu dañá, pasobra na final di dia e yora, si e kaso aki mester wòrdu presentá dilanti kalke instansia despues, e hayasgonan aki no lo tin valides. I mi ta kere ningun persona Na hulandes nan ta bisa ta erbij gebaat, ta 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 hañ'é bon, no tin balor agregá pa e investigashon aki no ta uno ku e hayasgonan por wòrdu usá despues. Pasobra esei no ta bon pa komunidat ku kier pregunta, ku kier kontesta, e no ta bon pa e famianan, e no ta bon pa ningun persona. I p'esei atrobe ta asina importante pa nos brinda espasio pa e investigashon aki por wordo haci y den tur transparencia nos ta comunica awe tambe cu tin un investigacion rigoroso tumando luga y tur e tipo di aspectonan aki ta forma parti di e investigacion aki. Y e ta dificil pa duna un timeline pasobra nos no sa cuanto testigo tin, nos no sa cuanto onderzoekshandelingennan lo mester wordo haci. Loke nos por garantisa ta cu e ta bay ta un investigacion atrobe rigoroso, detaya pa e hayasgonan aki tambe por wordo usa despues si esaki ta necesario.